Промышленные гаджеты школа сагаттан уйретер тоостоон илдар ханебенен толрачайсе Николаев нерунгирига итлуб дискуссионный блахакатте. Буду гунануна бюлюриска тахсы бхлан тула бюнги беребитигер сихили кепсихпит. Эхиги тухан информационно-аналитической берени корогот Минатом Алексей Сменов видеокенне. Потолустарга унан тағағы тердеге кәккә қағалар көрістілер. Жаңы үрісудың тағыма түйен тас, жоқ, нептенілақ, уалыра, алыра жаңы бар кумынанлық айсыз қылаттырғыр. Тағастырын шөкірге көлінілер. Хәтті он сылғыттан түйінші, бе он сылғыны ұлары сетіспет жөгі қайыстыба, икі тәнші үрбетке сылғы дері сылғытын ақсанын икі тәншіға тіреді сұрыпта. Үй сылын үләлер әдір қайысты үлетін қамнағын бүйіні бері бітігер. Унюкта гардатуянал роса кампания сура битин тижеске утун бухта тогабаран ирела хуракатиште. Алтумигар атчуби батобия уна билюерис киртиен. Белиги местигар экологтар ре лидер. Убаро батун тумига тагаста. Джоппон Хамай Хелтек Ден Корпорация Саха Сирига Телку Хинен Уледиках Та Установка Лерем Булун Лухан Тиксиби Хелега Туруран Сагалата. Мандак Телку Хинен Уотон Ротерлер Камчатка Анном Но Уледи Туралар Бусирига Джоппондар Эссе Тис Услуби Ласи Гео Кагалан Эксперимен Бхитнен Турудлар. Белигин Тиксига Дизельная Электростанция Комитнен Уоттанан Улороллар Цилга Агастин Чатон Номатик Орскотанар. Оном Бусанга Установка Лерем Толору Кюстеринен Улелем Бардахтарна Станция Сахаланар Тюганьер Кюме Булу. Он миллиардан доллар сынала брейк улетин мантанла кетен кюрёпит. Электроэнергияны тыл күйінен оңырыр альтернативный оңықтар чақчы аңды дейді тағымағар кейінік олыққа кейленерелдер. Онтон Сақасере әмет туара турбат. Оның қайсы Николай промышленный дискуссияға энергияны оңырыр альтернативный күйістер әлбән елдерінен ите нәсептен қостанар бай күнді тастыры сол бұйар синтетическе әттіктер бар болбыттырынан промышленный ғаға саңа сығын олықтан оқтағын. Очередная дискуссия об энергонерунгирига была, он на промышленность садитын джуллеслер. Сағыр республикатын промышленность, он на геология министерствиетін, Хаяны Байтар департамент начальнин сол биачетін, әбәхінен толырачы Владимир Дьяконов бияқа үлдеттір. Владимир Фанасович, то в энергонерунгирига джик промышленность әгетер дискуссия болы наса, манна Исей Николаев промышленный әгеға саңалы жағына қайын денетті. Сүрін тос қолырын кылғасы бияқа барам берер. О дискуссия с вот калмар прогноз как это дал роса он алмаз на варе как это вот обе он то как все петре то когда костур бутон когда дальше хайдер бутон хая как все петре он дер олар то бахетер хая до вопрос твоя задай да то дебитере Антон, когда мотивация лордин, лордин, этот кочетары, он тохтен, чуяхам нагана, социальный туннель год на ниндин, хорохтарлитерга тохтен барвалар, молодежь типа тем, молодежные объединения им баллар, бебедрин кумлялдар. А то на самом деле, учитывая промышленность, какие стандарты? Да, Лухан Хестенера был хайн школьный тохтем баспада, десантный. А сколовалара, те тохтер промышленные тренеры карибиттере, ну то автобусы. Экскурсия куда? Он на кадрем берибиттере. То мухадда кастуллары, кадда хайллары инден. Он то уже мотивация лидера, да тен тохтем, манна улата катну юринем бетен кенен лекту хепти. Антон, бұқы дискуссия кәмер бұл республикалы айшыты осынан үтчеті промышленный скасығар болақ бұтына осколы ғардағыттан ден әттеді. Да, осколы ғардағыттан бұл хайын рыққан адаты осколы ғарген әме экскурсиялан, үшілдік көлдірін, әбесінейден, что тоқтен хақайыр хайдығыда бір промышленный спетен болар болды. Оны сақалар үшілдік үйренен, қаян, А то тут джондор кани левет на дне бевет лигнер он уктен кодак пута вопрос. А то бен барами промышленные гигантах идеалам болоди. Хайда хан бикин. То юр то ягуны бедер бетем то урод графа дианте. Он то был министерство промышленности гибидингли. Антон, тух, эти блигинаты на харбун курдук осколор да тел новолана, бу промышленная компания лар интереста булухта тарди. Улата хайда булухта.
А то, блин, тух тем баде. Госком занятости местные кадры в промышленности тем бар. Оно, блин, соглашение подписалар, Лухандрельтегта, чтобы идти в Юретен, Эдетен, Юретен, он на кине обехает для Алавути. Антон, она манник тем бар. Эти синтетический тастер, ситонкусный бай, тастер, холбир, тухтар, бабуллар день. Эти тоже оролы, в основном, каджик рынка улахан тохтах сабадыллах было, да? Тону, он уп тек кое, бате, синтетический алмаз, бате, хайданиген тяпчаниге, антон, костоган алмаз, саналах болар, хими санатах алан калар. Он конкуренция болон сепе, хот, в будущем, дек кое. Сеп, антон, имеканга, имекан орионын алар болаха, бу, мин, алгаха полахна, алта тэнжа тонна, кеме хостоналар бутан билин монтан шатири деп кептер. Антоте аймиконга билин улхан тарелтелер арланар элдер. Эти прошлым году так ахал бута тарын ден месторождение запускай да утра. Эти ВФК. Путин хаявта кнопкана вата вата. Олар уже байыл уже 2 сетапка так сактахтар. О уже 3000 тоннаген кастоктахта хатыр. Оно комиссия хостулдар да ветер атында ме? Комиссия хостулдар, Эмиконга билим комиссия хостулдар. Кене ити отчауна ол бухангар арылыбут тел-те сутугар хостур объемнар дэм беректа ад. Анык технология туу тоханалар билиген? Холобура, холобура тулалирега урусқалын тақыватын фото бар. Хостуханга да. Антон, бүгін тұх алданға селегдардар био вышелачиван денкелер арыналар. Ол өте тұх тек микробтар, тұх комиссилдер, олар онтан қайылдар, олар қостылдар. Антон, саға селегдар бұл қаздар еңгі бұл соғыру, ағайрын оғыру өттігі тордар, өлелейлер. Ите қайыз қатығы қайдақ бұлан бары? Вот эти Южные Якутия торгами литурар уже, были Хангаластин литурар, вот эти были Куратагар. Сюрна ханнаха исхалар илсаны лидеры зинна? А? Кастаха исхалахтар балахты? Да, это тор тохтни, обихай тохтни мулбатах был, Костаохон переден или переработка ден. Умурон тахара? Да. Он ким бар кирен сеп, тугана тэп тэбэхэр баллана. Тине проекторн ким наха комискуллери? Паралистав берелдер, баста заявка, беге торуга керек, тақып керек бүтін бағара өтте. Оны көрелдерлер, оны онызы принимает решение, оны өзі. Аны білеген болағана бұлымылығығар турбут, бұтыл күйінен барар, электроэнергияны оңырыр. Үндік источниктар күндік жақсы әлбәнер әлі бұл, күндерін энергиетін әнеме. Үйтет түгер әме, қолыбыра, үндіктен әлбән бардақтарына, қайдақ то на котлора, когда мы возобновляем энергию, хайнада, хайнер ханада, потому что завоз на гарха, он эти хайнерстаны то по экономия, лохана экономия была, эти газовыми инкель дорогие. А то ну был промышленность, ухала брат Джон, был меня хамере Питер, на Джона лор были, кутолюс, когда тухгар джаннига тух был он турохо видителер, безопасность начала это. То промышленные предприятия постоянно тох тора экология, он то нужно как бы костоган дим булар. Тугун законун бартун ороллар, постоянно экологическая экспертиза им бары вараллар. Он то бурида тахтаран гастраптор улхам булар конечно. Так каспеттер он кайюх тахтар дики. Кебай улгар бу ташо костоганы михер гутевиттин эйтнер биттерди. Тон бланга баре то, потом блигин пока бельдует. Костан. Оно блигин тох рынком из костан релдер, а у прогнозчим трельте. Ханга. Эти урут барте да? О, антон урут барлер то, антон блин ханга костан релдер уже. Проектный тох освоение месторождений уже кирен релдер. Олин неким дело городетка поисковый поиск морбуттера. Эти будут тех холовры уринками хостован технология это биохакеры вид опыт бар двух. То уринками искал комиссия бахим. Видерди. А технология это бир.
Вон атын холовара бу комиссиян урате холовара. Атын сакандык хиптан косун байда билиген. Атом билиген хакереме полиметал полиметаллические руды костанырдар. Верхний минкече пока руда атын костулдар. Антон олово бут хатору кай вазнобингиндик тахпыт. Вон атын үлөн мугар тух булбуттарды. Ол түгі қаған бірегі көмішкенен ол құйықта тұғықты. Өткізімен қыдаты. Томтор ден еді да? Әлінек. Әлінек спеген кесе. Оны өтіқ, пока мен қайғы делдар, геологизичный работам орға делдар, қайдық қостыр бұтын, қайдық қайық бұтын, өсе пока проекті делдар, тұқыйды делдар. Қанын, ете ұлыс рақ сергі тұрар? Рақ сергі Бұлырын оны араға мандық барытын ұлан баран экспертизаға не жәбеттейлері деде? Антон өте населенені қайылдар, капсилдер барытын құттанаман ден, бе мандық қостық бұт бағар, мандың жек бет енен барытын қайылды капсилдер. Оны соглашение подпыста өттіра өлеуіні күтті, социальный экономическом развитии. Очоке олты үлятыктырына бриндан уже көмөлөлдөр районга анан мана. Атыгы жик чакчы ханлык пара улуска да болдун. Нерекке дондук хиттан костунур бай көһүн аны хим бир бассан общественный кадер кашталдар болду. Общественное слушание было балар хим бир. Тэ агасы кызлар ичиндик. Тэ агасы мандык барытын үйдөлөр. Өтөрөлөр хакс кайылдар чапчыктык баралдар. Антон капситарын алдар, оны қайдық қостыл бұтын, оны соглашениемен подпастылдар ең бір. Масалын экономическым развитие еден. Тотшоғаны қылғасық аяқталынан то бұл маңды дискуссияға өсі қандық ұраты қайысқа бар болу денеттілер. Промышына еңге. Ол ұра өсі қайдақтың өдіғын нақпытына енді кезетмелі. Антон тоқтен, ғычыпыны сайын Әбәді таңын экологиятын қаяман ден. Әдір әтчеттері промышлыңыз кәкілдерге ден. Мақтан өт. Білейін, күлгіз рекламаға тоқтан ағық бұд, ол кәнеттен құтығыстарға оңынан тағағы тағы үйлеттен, оңын навигация қайдақ түмектерінен әрін кәпсі әпкет. Ағыс 15 күнна дискуссионы бұл ғаққа промышлыңыз кәпсі әрін көп